kai me pam sandai. Suatu kona ni sika tabu ni duru bakatui yoni kuak na sika ni garabi kalu. Imeni iko lagu mai barota ko mena lomu tola mena lomu. Erna ngone ko. Kalau na lo tambur ni bakat ngir. Erna bukunan na bos ni kalau beketa. Meni. Kena minta tuta ke batana kami ni sini kuak. Kalau batu mena lomu na songo ni bawa kalau na sotabi ko. Ako mana ala na magi na kalau na sotabi ko na kami ni sini kuak. Kami di sini kuat. Langat tal cuma kan tonton tal sere. Keeping me alive.
beti ko yana kami ko. Tonton ngamela beti ko yana kami ko. We worship you, Lord. Lift him higher, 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 higher.
bina kata mata kana kalo. Labe ti koya na kami ni singani kuwa. Kosa bina kata ke koya. Sa chikongo koya Jehovah sama, the Lord is here. Turanga kemami tambora be kemuni na songo nyongo. Kemami kinda bagi kemuni na kalo na lo tambu. Kemami kaya bina ka baka lebu na be tokani. Na wa lebu na be bako kotaki. Na wa lebu na be baka buli dichi na ni mami bulan na kalo. Kemami nduri ni kuwa na kalo me kemami labeti kemuni. Donga na ka kemami da ka bango na kalo. Kemami me labeti kemuni. Baka nanumina non rakaila tumay Jerusalem na singaya. Osana, Osana, Osana. We bless you today. Na wale una kami ni singongo na kalo. Na wale una muni tiko. Na wale una muni bebu ke tiko. Na wale una muni bibakan tontonu tagi tiko. Na muni bosa tiko beke mami na kami ngo. Songo ni ngo sadar mbori beke muni na kalo. Ni may teke buna ni tikalo ma ni tinia batake kimami. Suliana yalo na kalo ni barrongo. Beke mami dingo ma no muni bosa na bosa beke mami ni kuana kalo. Ke mami na karona na kalo muni na bosa bina katagi chunga na kalo. Ke mami baka ngalalata kana be bunita. Pain taki na kalo. Dembo reglewi na be ka ke de sanga me na baka kota sombo na songo ngo. Ni kuana kalo ke mami na labe di ke muni ngana kalo. Ke mami na rai di ke muni chunga ke muni baka tega buna. Ina tinia tel ngame baka ni mami baka bota na kami sikwa. No muni na berlangi-langi, no muni na bosa pa nakta gina kalo. Masuk na tamu ni cisu na ibang bulan dira. Entuan doa. Amen. Kira minta tiko sombu tale. To sar cuma nonton songgoni kira meko lagi cuma tangan di soli. Na baru ulang tali cuma nonton tali sere. Hasil pur bola mereka mesti sini kuah. Lagi cuma tangan di soli. Nangkel aku cuma mau berada sembeli mena be masuk juga mereka mesti sini kuah. Imperan yang gay. To sar cuma nonton songgoni na kami. It's the Holy Ghost and fire and His Kota tak kemain nomor soli, kota tak kemain nomor soli. keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire and His keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Lalu bagi somu mantana masu, turangan ni mami kalau ki mami baka roko teki kemuni na kami binaga ni kuah. Na baka lebu nan raki binakongo kuni baka rota kabe ke mami. Na baka lebu turangan na numuniti ko bateki ke mami. Na numuni kau kawa, na numuni lumu, na numuni serau. Tanto labi ke mami malomalangi na kami binaga ni kuah. Binaga baka lebu na tikining ona binakongo serere na ni mami lalai. Koni de cikungana ni mami kalau Vitalina bi indra kini bula kay melaku tu rumah Vitaliana kay kau buro turang koni ni de cikunga kena ni mami bula na bi ngau na kede na ni mami kalau ki mami kau tamai matamuni na kawini kuah turanga na bi ka koni bakalonga tataki kay mami kin bakalonga takar kina ni mami matabu bale bakalonga takin na rumbulan ni mami soli ki mami may tubi na katue matamuni turanga eno buku ngani nomuni asoliana nomuni mbula rau kena biki mami na mbula rau kena biki mami na kau ena kabibi na kanikua turanga ni dingomna ni mami soli me anga kena nomuni matini tu me anga kena garabi dake kena na bika mi mbaleta na nomuni matini tu na ni mami kalau wakalonga tataka pakaian dundu turanga na yalo e soli na kabibi na kanikua wakalonga tataka pakaian dundu na mata bubale soli na kabibi na kanikua
Nakapagalaw na ni mami kalau ni komuni daw di na tunga na muni bosa ni ala. O komuni o ni daw biba kalau nga tataki o ni daw nanumi kay mami tunga. E na ve ngau na kede sara e ni mami mbula na kabi binaka ni kuwa. Nakapagalaw na kabi ni kuwa kimami na numira na singiti ko na kabi na ni kuwa era na ngoni lalai na kabi ni kuwa. Sanga so tini kalau ngata me baka ko era duri tu na kabi binaka ni kuwa. Kimami na numira talanga turanga na numuni daw ni biba ka temo ni alo tambu. Turanga ni virimba itira ni marorohira. Baka ito kakina non rambula non ramata bupale na ni mami kalau. Nakapagale abu turanga na bika kede ngo koni sa solebi ke mami. Wakalo ngata teki ke mami kina yanga kina kina numuni daga. Yanga kina na numuni song lutu na kabi binaga ni kwa. Ki mami na nanuma turanga ki mami na nandau nanuma tiko me baka roko teki ndunga kina na damuni na be ngona kede sara. Na kabi binaga ni kwa ki mami masu baka binaga taka na bika kede ngongo. Sanga na tatanya na buku ni ada chisu na ni mami turanga. Ni mami bakambula di nandunga. I'm gonna let it shine. This little light of mine. I'm gonna let it shine. This little light of mine. I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Awareki nirakame via tomeda benavali Jehovah. Praise the Lord. God is good. All the time. Naka na anu kita mo bekinda vai chen vikim ni andundua. Taumandanda kinda vakana hal tamuni kalo. Awambota sa tiku hal malo ikenda na matakala ni kua. Awetor taranga nongonongo meo kinda vaki song-song leon lot binaka na ni hopol wide na mataka ni kuwa kem ni rere bulan ni rere binaka kem mabin binaka ni ado mai wale lewo na nanda singata muni ngwane na mataka ni kuwa sabambo tani na visitar chikna kalo na nanda bulan dundua ana bukun tanga na song-song leon lot tal-talanga se inoke randin yale no kerto na matambose da bikin da bak talanga ver na wekanda era vetoman chikma na nanda live stream Domanda basa sau vera. Nimbolo vinaka kimni keda na weki kema mebiti na vesa ibura singol da ver tuna wei kandara tunga se Amerika. Sa ni memas mena bisa tarchik nambula mena kalo. Singol da talanga menda kinda baka na nanda bulangi rati kora kikenda. Miss O, we welcome you into the house of the Lord. We hope that the Holy Spirit will speak to you today. Singol da talanga mo kinda baki Sister Leah. Rinti kikento, wabinak takanan kota mena kalau nanam bulan na lomanin palo tunggo. Singo dap talanga mo kinta bakana nabuvali tal-tala inoke landi nela no seini or lendua tukan ke ana dombulo binaka sanu itaka mena visitar china kalau kina num dombula. Na beka ngami kada baki na madongo na dongan dituk-tuk may bena liu ni WM, nung dolo to nang karabiti ko na katingkali manisingan ni Bulango, kaya na baroy menggo, kaya na bimamani yono, kana talaga na loto yan nang karabiti ko ni sasamay kaya na lumini baloto. Naka.
kita tuh lagi mata. Dulu apa ke mata? Kau nak serem gulung pula. Sakit apa kiciko? Jehovah, hallelujah. Jehovah na nongutura, ukoya na kalongana, melave tingana ya dada, isakalo dedere. Jehovah, Jehovah na nongutura, ukoya na kalongana, melave tingana ya dada, isakalo Sakalo dede, rokoba, emeni, kalo dede, emeni, kambula mailiu, emeni, nisakalo dede, okoya, kambula mailiu, endai katawa mudu, yo, melave tingana ya la. Sakalo dede okoya kambula mali endai katawa mudu melave tingana ya dana ni sakalo dede rokoba emeni kalo dede emeni kambula mali emeni Sakalo dede Jehovah na nonguturana okoya na kalongana melave tingana ya dana Sakalo dede okoya kambula mali endai katawa mutu melave tingana ya dana Sakalo dede rokoba emeni kalo dede emeni kambula maili emeni sakalo dede rokoba emeni kalo dede emeni kambula maili emeni sakalo dede mendala betikoya sakalo dede yo sakalo dede oh mendala betikoya ni sakalo dede sakalo ya londina yo sakalo ya londina mendala betikoya ni sakalo ya londina sakalo ya londina mendala betikoya ni sakalo ya londina sakalo mukawanga sakalo mukawanga yo sakalo mukawanga mendala betikoya ni sakalo mukawanga sakalo mukawanga sakalo mukawanga mendala betikoya ni sakalo mukawanga Samolai enai ibola kamu konisado bukalo yo hallelujah koni pulang apakai kebuli koni sangu koni bulia na mura mo ena
Endina tiko ngauka. Meni songkone ko singge teke wuti ko. Meni ni baka sama takasar na kay pusat tu nakalo men balit siko ko teke. Seni sor. Men kwa kesaro ni quit. Ni seni quit. Men balit siko. Indarun ge mi lande wale lay ngoko. Ndar sami wa wale ma. Meni total celebrasi luar karena Sunday school. Blessed be the Kami sing name. ni kwa. Tukan orto special na praise and worship na rawara kichuk kina na lubian tanah kami di sini. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Blessed be the name.
Mata-mata ni udhuruma, mata ni dhima na chasi, maku-maku waliliwa, watu tale na kauladina, gauni sala, diva melakova, Vivan rukai na kenai sera, audu bani goroya, o koro talendina, au kurobui, niundangava, lo malagi. Sere karaduba, dui kai kai, dui vosa vosa, era vaca moli moli, samangusa, kolomalangi, savaka raungiri nalali. Sabaka mula, sulu bula bula, io savai enadra, o Atama, o Moses, hallelujah, Tevita. Non ravacando nu,
Oh Yeshua, no kuivaka bulanina. Hallelujah. Oh Yeshua, no kuivaka bulanina. Hallelujah, hallelujah. Amen. Santana sulia sarabuli menunggu berasa di school. Enak kabel gua.
Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Psalms 91:4. He will cover you with his feathers, and underneath his wings you will find refuge. His faithfulness will be your rampart. Psalms 27. The Lord is my light and my salvation. For whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. For whom shall I be afraid? When the wicked, even my enemies and my foes, come upon me to eat my flesh, they stumble and fell. Isaiah chapter 40, verse 29 and 31. He gave them power. He gave power to the weary and increased the strength to the weak. Even youth grow weary and tired, but those who have hope to the Lord, those who will renew their strength, they will soar like an eagle. They'll run and not grow weary, and walk and will not faint. Amen. Good, good, good. Jesus is Lord. Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning God created the heaven and the earth. Matthew 6 verse 33. But seek ye in the kingdom of God and his righteousness,
and all these things will be added unto you. Amen. Amen. Come back to Psalm 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He restores my... Psalm 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul and leads me through the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of shadow of death, I shall fear no evil, for thou art with me. That Lord and that staff, they comfort me. That prepares a table in front of my enemies. That anoints my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Ephesians chapter 6, verses 1 through 4. Children, obey your parents, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment, with promise, that it may be well with thee, and thou mightest live long on earth. Fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up into teachings and instructions of the Lord. Joel chapter 2, verses 28 through 32. After this, I will pour out my spirit on all kinds of people. Your sons and daughters will prophesy, your old men will have dreams, and your young men will see visions. In those days, I will pour out my spirit even on servants, both men and women. I will work wonders in the sky and on the earth. There will be blood, fire, and thick smoke. The sun will be changed into darkness, and the moon as red as blood. And everyone who trusts in the Lord will be saved. There will be survivors on Mount Zion and in Jerusalem, just as the Lord said. And yes, those left alive will be the ones who the Lord has called. Psalm 91, verse 1 and 2. He who dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadows of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not unto your own understanding. In all these things acknowledge him, and he will direct your paths. Praise the Lord. Ndo matenga na sa vir na dangone na remember verse. Before we sing tonight, we just want, on behalf of the Sunday school and all the children standing before you guys, we stand because we're a product of your faith and your prayers and your words of wisdom. We stand before you because we know we are covered by the blood, because you guys pray over us daily, and we thank you. We thank you, and we stand on Ephesians 6:1, which says, "Children, obey your parents children, obey your parents in the Lord, for this is right." And tonight we just want to thank you. Thank you so much for all that
that you do, and we love each and every single one of you. And if the Sunday school can give a clap offering to the parents today.
pray for our children. Amen. You can just extend your hand to them and speak blessing upon them, because those words of blessing, the Lord will use those words of blessing to bring about blessing upon their life. Father, we want to thank you for the item that was presented to us by the children of this church. Father, they have blessed you, Lord Jesus, and we have been blessed also by their presentation today. They're leading in our worship today. They have led us into your presence, Father, and we're so thankful to them for their lives, oh God. We thank you for their parents. We thank you for their life, oh God. We want to speak blessing upon them. We pray for your anointing to rest upon them. We pray for wisdom, oh God, that they will be downloaded with wisdom, the wisdom from on high, the wisdom from you, Father God. Give them understanding. Also lead them to direct their life. Protect them, oh God, every day of their life, Father. I plead afresh the blood of Jesus upon them right now, that they be covered with the blood, that they will be saturated with the blood of Jesus, that they will be blessed by the blood, identified by the blood, blessed by the blood of Jesus, protected by the blood of Jesus. Father, your Holy Spirit will dwell them, lead and direct their life. The Holy Spirit to be their master, the Holy Spirit to be their comforter, the Holy Spirit to be their counselor, their helper, their advocate, their intercessor. In times of difficulty, oh God, to be the one that is there for them every day, Father. We thank you for the eternal life that they have through Christ Jesus. Bless their parents, oh God. Bless them so that they can lead and direct. Teach their children, oh God, the word of God, so that, hallelujah, they will not depart from you. We thank you for their items today, Father. Also, we pray for the children's church, Sunday school, the leadership, the committee. Father, we bless them, oh God. In Jesus' wonderful name we pray. Amen. You may be seated. Amen, amen, amen. They did well. We will agree that they did extremely well. We can see that they were confident. Amen. Hallelujah. And we thank the committee. We thank Laveti for the leadership role. And amen. I guess heaven is going to be like this. Eh? Amen. We'll have children there also. Do you know that? There will be no old people in heaven. That's extraordinary. The second angasi may lomalangi. And the womb bula kaya nga. The kito sambo ngasi to kito na ngarot da kasar na tumaya. Second nasika may lomalangi. Amen. Amen. The rabobin minatay chuni soli. Amen. Praise the Lord. Most lagi chunga. Tumbulake. Hallelujah. Erna kila chunga na turang er kila non rebombula. Achukin on the type. Just a few announcements to all of us. Next Sunday is Resurrection Sunday. So I invite you to be in church also for Resurrection Sunday. And after Resurrection Sunday, we will be on fasting. We will fast for 50 days, 50 days, as we have been doing in past years. We will continue again this year. I was watching a Nilolo Sachukia, all those sections of fasting. We're going to break the tolu, break the on over there a little bit. Amen. The Masula na Varakat, the Masula na Bibo Bulai, the Masula na Bibo Bultagi. Masula na biwa sinati and ayalo tamu men the Lord chugan me ador sara na singani to the singani Pentico singani Pentico singatamani Pentico the bakla and the bautania so para kina ayalo tamu. So if I don't make any announcement, this is the announcement. Amen, amen. Because I might forget it. That's the problem I have. Sometimes I forget. Anyway, and on the solid
The 23rd, which is the Sunday after Resurrection Sunday. $300. And the men's fellowship, lotu mai peteluma on the 22. Kau juga ni kina nono no soli. Nando tal chunga kina nono to kuro Amen. Sa chuko ndo nono to ni bakariri. Nono means cutting head sa chunga go. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. So, wambuta na wasang Alpha Jack. And on the 24th and 25th, the district council, my Sacramento, 2 days for this month. Bakit na ako sita usaka di bakit na general council, na bakit my general council in Assemblies of God, bakit my LA, it will be in August, for 1 week. If you're planning to go or you want to go, meron nyo sa dakabaran mo registration. Do your registration early. Do it online. Blata no sinulay tu baka vitali tu ikya. Nyo na lutu mo lang mendang lutu le flash tak na registration card. Meron na kiba ka na lako na liker-ker mambutan na lako na bakang duni nga mo le lutu. Baka dari tuson ka ba meron ni tara itu kina na record ni attendance na lutu na bimbong So we just get dalangan the flash tak na nanda kan meron ni but you need to register. Nyo juga kya Praise the Lord. So satu na raw weekend mo bukta ka na mo hotel sa raw tagitu na website the Assemblies of God. Amen. The sana no nanda na uti talanga ka lutu mo na lay after the service today we will all go. We are all invited to go to the buffet. It's on Stevenson, the World Gourmet. I always pronounce it wrongly, but I've been corrected on that, so I hope I'm saying the right name. Amen. So we are all invited to be there with our children, and just go there. Don't worry about other things. We can go and enjoy with our children. Dinner that is provided by the buffet, Chinese buffet. Let's look at our text today. On the lesson in my namari can wase tinigandua, Mark 11, 1 and 11. It's in those of Palm Sunday. I was thinking maybe in a Palm Sunday, but maybe the droni palm kwara imbita na tuikia that's why it's called the Palm Sunday. It's the triumphal entry, Naduru Bagatui. That's another way of saying it, but it's up to you. Tarayda man on the lesson, may na mari ka na wasitin kan dua rayda na may natikin na indua kinatikin kan dua. Musa na wili ka ni weekenda. Wabi sotang mandang na translation. Wang tang mandang na New Living Translation. As Jesus and his disciples approached Jerusalem, they came to the towns of Bethphage and Bethany on the Mount of Olives. Jesus sent two of them on ahead, go into the village over there. He told them, as soon as you enter it, you will see a young donkey tied there that no one has ever ridden. Untie it and bring it here. If anyone asks, what are you doing? Just say, the Lord needs it and will return it soon. The two disciples left and found the colt standing in the street, tied outside the front door. As they were untying it, some bystanders demanded, what are you doing untying the colt? They said what Jesus had told them to say, and they were permitted to take it. Then they brought the colt to Jesus and threw their garments over it and on it. Many in the crowd spread their garments on the road ahead of him, and others spread leafy
branches they had cut in the fields. Leafy branches. But could be the palm too are there. Who knows? Palm tree leaves, eh? Leafy branches they had cut in the fields. Jesus was in the center of the procession, and the people all around him were shouting, "Praise God, blessings on the one who comes in the name of the Lord, blessings on the coming kingdom of our ancestor David, praise God in the highest heaven." So Jesus came to Jerusalem and went into the temple. After looking around carefully at everything, he left because it was late in the afternoon. Then he returned to Bethany with the 12 disciples. Nonetheless, let's look to the Lord in prayer. Father, we want to thank you for today. We want to thank you for our children. We want to thank you for their items. We want to thank you for their lives. We want to thank you for their presentation today. We have been blessed by it, Father, and we want to thank you for their lives, oh God, and for them, Father. As we're about to hear for your word today, I pray for your blessing. I pray for your anointing. I'm asking, Father, in Jesus' mighty name, that you help me to preach your word, to share your word today. Father, I'm asking for the anointing. I'm asking for the power of God, the unction of God. Father, I pray for the anointing, that you'll anoint the spiritual ears of your people that are sitting and listening to your word today. Your word will not return to you void. It will change, transform, bless people today. Father, your word is eternal. Your word is everlasting. Your word has power to change, to challenge us, Father. Use me as I preach your word. I will give you the praise. We will give you the praise, the glory, the honor to be yours and to be yours alone. And in Jesus' wonderful name we pray. Amen. Now, the title of my message is The Triumphal Entry of the Lord Jesus Christ. Say, Nadhuru Bakatui. Nadhuru Bakatui. Kawinakata, Runabaka Samalelebo no Wasabikanda, and a Lotongo. Two thoughts or 2 points that I want to share. The first is recognize that Jesus is Lord. Recognize Vandeitaka Kinanomumbula ni Turanga ko Chisu. Kaya sa recognize taka ni Turanga ko Chisu o kwaya me Turanga ni Namumbula. Recognize that Jesus is Lord and make him the Lord of your life. And another lesson in our text today, Jesus himself said that he is Lord. O Jesus saranga bakati ko sa ni tukuno marika. Dila ni kay bola marika. Na kay tukuno Jesus. Kada buto ko no kwesera ngai turang turu ko lako. Kileu. No na rai kira ndo na luminiasa. No sere kamai. Ke baga due kaya na daba no tra raba no gaga. No kaya yanga buana turanga. It is for the Lord to use. Jesus saranga bakateki koya. Tukuna membaleti koya. Nyo koya eturanga. Amen. It is the Lord himself who said it is for the Lord's use. Me bagayanga taka na turanga mukaya. Me bagayanga taka na turanga ni beituranga. Mukaya me bagayanga taka na tui di beitui. Mukaya e sudo turanga. Embula turanga. E mate turanga. E na lesuma e na turanga. Nonetheless, ni kemaka ndo sakabi kimundo. Rau sakita gongo ena bukuni daba. Rau kaya sayanga wa naturanga. Kaya naturanga ena ngai talai kwesara mai kike. Tell him or tell them the Lord needs it. Oluke kaya bola mariko. Oluke bola tobango. Luka chinika dio tolu suru ni rausa serega tiko na luminiasa.
Sa tarongi rau ko ira tu na kene tau kei. Rei dike, vei luke, sa mai tuno kwa elele na kene tau kei ni asa. There's a plural. The owners. Rei rei ndo megana family. The owners. I'm not making this up. That's what Luke wrote. Adaba no sa serega kina ngoluke. Adaba no sa serega kina nasa. Tingene tol sunga blangu wa no se tingene diwa. Arau sa kaya, arau tisepele. Sayanga wana turanga. They replied, the Lord needs it. The Lord needs it. Kebaka melago mana turanga. Mai taronga mai kerebe go indona ka. Kaba maringa te kina no mumbula. Na taro na taronga go reno sule se. Can you give it for the Lord's use? Amen. Mo kabe kemuni. O kemuni kede ngone tauke ni asa. All of you have an ass or a donkey or a colt, whatever. You all have it. Amen. E tungori, e vinagata na turanga, and a dhurubuga tuini kua, e vinagata koa me bagayangata. Amen. Vinagata koa me bagayangata na namu taledi. Vinagata koa me bagayangata girtona lobemu. Vinagata koa me bagayangata na namu mataru bale. Nyonda sa kilato dhoni kua nyo koina tuini tui. Hallelujah. E tigo na kanga nebo na turanga. E tigo me iko na hasa. Taro no taronga biko. Rao no sulewa. E sobe kenda ngona katini mandanga saseng mandanga ni sule rotu. Sobe kenda ngona nona ngona mandanga sasini sule rotu. Sasini rao na kau mena ngoni ke. Sari oso. Amen. Do we recognize Jesus as Lord? You better recognize him today. Make a decision. The Lord will visit you. The Lord will ask you for an ass, for a donkey. Are you prepared to give him? Hello. Kasandende sira tunga bikir da bakata matea. Amen. Levado. Kita masuk ikan na boni borombuka. Tago san sini banga tana. Kita masuk ikan na boni borombuka. Kita na lebe tike. Ocha mani tungu sarabia mu wasi tunga. Ang wasi bikir bira na daga sa daga chuku mai viti. Ang balatara timi na kaya daga mai buat. Tulan rolim sa bulera. Nuni wai. Jangan rem metar boy lot ya sana baro ila kongo me metar ya maduat ni kali mani sing sante bukin na lolo me maduat 5th May na lolo kina wal sanga bulu kan sanga bulu chukni tal tala amen ra liquid chiko ya ne bina kati chiko na nonra lebuke altu na kebaka ndona bonua mo tete kina tete and a mission sala chuma na mission Fiji o saba ka to chiko na mission Fiji lo to lebi der to sule serangan on rtu itena en mbonga singa e tolon rawli musinga bulu e mo sula ngake sa wili ser chuku mai raya ya na kau na kabi kemuni e chuku bi kemuni na hasa en bila kata na turanga mena krea amen amen hallelujah rida nangau na sa rabina kata kina na Israeli mesa tuana nonra tui. Ura raba ro tunga bona klu, nonra tui tunga na klu. Na klu ko choba. E nonra tui tunga. Kake de la ngam bua la ngam. Sana kai thike te chukoira men tuana nonra tui. Sana nindo no be Samuela, ngai kana kalo be Samuela rida. Era seni rambedi ko rambedi au. Sanga turu ko ngona kana nda uda kaba be na tui. O kwena la ngam na kauta mai na nonra ngone lewa na mai bingarabi. Kau tora mai nonra ngone tanga era mai sotia, era mai bil. Era kau tama nonra manu. Ya na kai da kai ke na turanga. O koya e via baga tanga na asa tunu ga mai na asa ngor mo mai baga taka. Praise the Lord.
Ora tau na tau ke ni asango. Er tau ke labi na kasaranga na turanga. They recognize him. He is Lord. O whaka samataka. Rere ira toa baka dina taka na kadibi Lasarusa mana imbulu-mbulu. Mete sa kay baka mula iwa tsinga o Lasarusa. Kadiba mai mbongi ba. Ingona mai da muti kina ngan reba na turanga me baka ngataka. E senga tali nindua talantaro tu taronga. Ertu kami ndo manda na kontara kini na kena baka ngataka ngore na turanga. Te lau le mabona hasa. Te lau le muta kode na hasa. Veroto, the matter is settled because the Lord needs it. Ya nangona ibina nangona itu ya nakanga ibina kato saula da kaba. Satu no tebi te mela manda me mai bingarabi. Hena nongo bonongo me mai paka tangi tu manda. Sa senra ni muri te ko chese na tamana. Tu no ko me mai luta na mate balongo. Ya nakai da kaba na turanga. Ya ubu nakata mukabi kenda enonda turanga dina ko chisu. Eba mulai kenda. Hallelujah. Hallelujah. Ena baka sama ni turanga lago me na bosongo na kairos. Amen. Can remember the supreme. Kwa there Sarah. Ruler. Due baka tulewa. Amen. The one to whom a person or things belong. Endua e tauke na kalewa na katodo. Dinanga ni rutu tauke ni asaya. Yokoya na nona lewa. E uburulta kaya ni nona taulewa. Praise the Lord. Yana kama nda recognize taka chukune sungu lini lotu. Na kaipi na kata na turanga. E nanda utukune veiko kakuni mbure tagabwa. Amen. Mentre demanda, evita na bunu e baka taking na bosungo Lord. Lord or Master. Kami kenda na ibolo tamu. Kaya to na kospeli. Nyoko e turanga ni baka de Deus. He's the Lord of the Sabbath. Kami ni kila na Sabbath, eh? Ni Sabbath tukai, kwa the Lord of the Sabbath, kembale, the one who has the power to determine what is suitable to the Sabbath. Kwa sana nga lewa na kabe daka. Yana sige ni baka dito. Belte ratu alay. Ratu hawawa kitumbanga. Ratu limbechi silanga. Ratu natisebe. Sige ni baka dito. E tambu saranga ya. No, itu na faris e tambu. Tutur nga may ratu ndolaba. Au sabangu ye. Santo na ka ratu. Au sinikala silonga ni silani ideya. Huh? It's not there. It's not there. No, tu long sila. Or tu turanga mai. Tu ka tu rei. Tu takatam. Tu no kasanga. We una turanga ni lewa. Isigi ni baka tedi. We una ulewa na kaya daka. Isa turanga the Lord of the Sabbath. Elewa ko kesa turanga ndo mbeti sila. Kesa turanga ndo ngito. Kara tu ngito ngana tisepel. Aba sa mata kana ngono sangai. Tu sangai ngito kina mai onko. Baka tamu tu weekenda. Na kai se baka tamu itu ngona nonra. Lawan na farisi ngona kartu da kabo. Sanga tu sanga tonto lawan tu. O ko ya lewa na kamedaka, lewa talanga na kana kamsinda. Amen. Hallelujah. Kesa kana turanga me solmai, kene me bal medaba. Me solmai. Hallelujah. Hallelujah. Abuna kata muka weekend ndona dinango. This is a truth. Nengo na nga sa na test tagi ko kina na turanga. No sabi ka turanga dina buwa. Ena sona assignment there. Ena pakaya nga tagi ko kina nakalo. So nga na loma ni bongi ena pakaya nga tiko. Ena bossa veiko ena loma ni bongi. Hallelujah. Ena kamo the kaba, kamo masulaka. Hallelujah. Blato kwa rini baka yana tanga dua ngana tamata elewa. Hallelujah. Kwa elewa iri na lotu. Sangani elewa iri telanga na sangani lotu. Elewa na kakede nga. Elewa na zangi. Hallelujah. Baka samataka. Hallelujah. Nilago kwa melei. Nisalago ilai chene na profita. Hallelujah. Sangay tala kwa na rebeni. Wasa wana rebeni. Kauta na kena kakana. Elewa kwa na rebeni.
He bosa bona repeni. Hallelujah. Ni sambi wa chona. Sa bosa kina ikalebu. Kaya lago le chilomi chona. Hallelujah. Ele wa kwena kakedenga. He's the ruler. He's the master. He owns and he controls everything. He is the Lord of the Sabbath. Do telanga na bosa telanga banga tayo chubang the Lord of hosts. The Lord of hosts. Jehovah Sabaoth. Amen. Amen. Hallelujah. Kwango tuba na kaukawa. Hallelujah. Tuba na matebalu. Tuba na engelosi. Tuba na katao thoko. Hallelujah. Kwara ni masunga. Turengo chisu. Enangauna asangai kina me baga mate. Hallelujah. Me alago mana engelosi. Omba baga omba. Benetangama. Tuba na matebalu. Baga rongo tuba ma loma lange. Bura talenga ngwara. Amen. He's the Lord of hosts. Neighbor Salabi Kenda. Amen. Wah. Dori kwaya. Turanga. Choni na kena wase. Na Roma na kena wase. Tiri tigine diwa. Hallelujah. Kabango, if you believe in your heart that God raised Jesus from the dead and confess with your mouth that Jesus is Lord, you will be saved. Hallelujah. You quite turanga. But to samai and confess. Go on about to sakina that Jesus is Lord. And I'm going to do the hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngani rabu singa about to satiko that Jesus is Lord. Amen. Kwa le wana mate kena mbula. Na mukabe kemuni na vura sembera mai. Okana kena tura. We live in a physical world, but there is another world that is coming, a spiritual world. Kwaya sabaga turi mai na mate. Sa soliwana. Ave edere dudua. Ena tegen durubana duruba andua. Sabaga tu sana be kato donga. Kakede nga ebe tigunan duruna. Bote ni soloa, bote buru ngo. Na buru samber mai keba tigunan duruna rengelosi. Herna tegen duruna rengelosi. Ke tigunan duru setani. Hallelujah. Ena tegen duru go setani. Italia che vi stiftu. Sen. Klana tegen duru ile wana tani. He cannot resist. The devil cannot resist to bow. Amen. Ni kore no kacho senga usena. Senga. Na buru samber mai. Ena lewana tani no mutendu. Amen. Amen. Ena kolosa mo ukotoma na bakasa mo ni kolosa rua ono. Ini ndo sabang mau di karisto chisu na turanga. Ada juga na mosa. Mondo ia tiko na bala sabi naka bua. Nindo sabang mau di chisu na turanga. Mondo ia na bala. Don't can even do an episode that just as you receive Jesus as Lord, continue to live in Him. Amplify the bango. As you have therefore received Christ, even Jesus the Lord, so walk, regulate your lives, and conduct yourself in union with and conformity to Him. Anonda mga turanga buwa, membasika, and anonda bula, membasika, and anonda bala, me laurai kina anonda bula, ni sa turanga ni anonda bula, turanga ko Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Once you have recognized, established the lordship of Jesus in your life, the next step is to reveal the lordship of Jesus. Amen. The next step is to reveal the lordship of Jesus. The lordship of Jesus. Nangaw na nga tukunigina. Laban do dakaw. Arto tunay nga bona turang. Esenga talin do talin na bosa. Sabwa re texter na. Hallelujah. No to sabwa turang ataki. Chisu.
Kone songo le lotu di kalungo. This is the Lord's church. Kaya mate na buku songo le lotu ngo. He's the ruler of this church. He's the head of this church. This is the body. Kona ngona. Abu na kata mukabi kemuni. Ele watu kwa kato doko. Sana onda itaringa. Menda suli kenda ngayani. Hallelujah. Menda bakatura ngataki kwaya. Ena nona songo le lotu ngo. Enda sama yo katikina. Bukuni be sorba kina daga ni alo tambu. Hallelujah. Kwa daga be kanda kanda katikina. Menda yango ni turanga. Amen. Engandrebo chisu endona asa mena mai bondoka. Ndrebo ko kwaina no moasa mena bondoka poli. Na asa era ni nomu tabi ba songo le ni lotu. Nomu tabi. Hallelujah. Tabi ba matambose. Tabi ba lilu ni tambana. Tamba ba lilu ni be mensi. Nomu lewana, nomu matabale, na watimu. Hallelujah. Urto ngone nomu yau. Amen. En tala ya na turanga kina no mbula me vaya taka na asa me mai bondoka. Amen. Na asa ngo me mai bondoka me vaya takila ikina na turanga o chisu ni okoya na lubiniklo. E bondoko ko na asa. Ngai thuru baga tuikina e Jerusalem. Era ngai kaila kina na lefunga. Osana, osana. Osana kina ke Sara. Osana kina lube tabita. Hallelujah. Nei naki me mai bondoka kina na asa. Hallelujah. Me baka takila kina ni okoina Mesaia. Me baka takila kina ni okoina bagambula. Me baka takila kina ni okoina klo. Me baka takila kina ni okoina lama me mai rauna mula. Ye me rau baka leu Sara. That's the purpose of him asking for the donkey so that it could reveal who he is to the world. Amen. Taro nabi torang bi kemuni. Muni satu berau muni sulia buah. Amen. Itu sona tikini nonton bula. Siang di bawah turang teki tuki dan turang ucisu. Kalau kita lo coba tekin dona turang. Talo cuma bioko membela tanang gitu mai hongko. Turang ona daba, tebu kina na. Turang kabili lesa. Kami baru buka. Abang hai sabango. Nang masuk bolu tu ngore. Kena bale. Sante ni mon ser ngabio nang gitu meja. Kau polo sok kata bungo mende ni manu ngabio. Menunggu ngaki na Kristo. Eso na hiri ni nonton pula. Bila kasih mana turang tadi kira na turang Yesus. So ngadang mana games atau ngamen games. WM betari ke? So sa nonton turang tongan na daka. Takas yung ngono menilut ni WM. Pero no ni off mai. Ya ke mu batang go biku ni. En off nga ma wire ra turang ta. Totally. Hallelujah. If the Lord is not the Lord of all of your life, He's not Lord at all. He has to be the Lord of all. Amen? Aku tu ayo kita membalik sana langori, aku nak lagi mana? Kalau lagu mai, kita tu nak gitu, aku nak kisah. Otherwise, gore saya sana baga bejibi aku nak gitu tak cuma. Hah? Berarti ni mai wita apa tak kena turang. Gitu nak selesai okay. You can watch it. Yang di wait tengah because I have to be here. Sa habis ngabio na kaya. Sa tali ngabio na turang. Sa kena ka ura mena dikay kenda. Hallelujah. E turang hindi na tiyo na turang kina na mumula. I'll let you answer that. Amen. Hallelujah. Kena karua ni title e bakambasi kati. And a third tui, yeah, you recognize Jesus as the Messiah. When they take and you chisu a Messiah. And Matthew na kanwara say rusa bulukan dua tigina diwa. Nanondra kaila wira na leopunga. You koira na leopunga saliu keira samuri ersa kadi kakaya osana vuana lube tebita.
Hosanna to the Son of David. The Son of David is a messianic title. Membaleta na Messiah. Amen. Yana kaya ba na leobunga. Sisu atukuna nga kwaya. Ni kwaya na turanga. Ini samai kaila baka wiri na leobunga. Osana kina lube tebita. Esenga ni tukuna wiri na turanga siya do tikolo manda. Baka dondo tagi manda na ngangori. Senga. Asenga ni baka dondo tagi. Hendono nga na kaya kaila baka chukumai. Kwaya na lube tebita. That's a messianic title. Okay. Na title telangan gua kadim ko kina o patinyo na matabo. Ningaw na lago chumay kina may Jericho era. Tigiti ko na lebunga. Dambe te ko kya o patinyo na matabo. Klana kadim tangango ya kadim ba ko patinyo. Chisu semata chigo kwaya nyo chisu mesaya kwanda ndolu mela kumai iklau patimio mera mai raikina na matamboko raikina wira na matamboko bayalo raitelanga kino wira na matamboko bayalo segni kawaita ko chisu o matamboko dawa segni talani kawaita ko chisu no matandua segni kawaita ko chigo ko no sa buawa chuko mai na matam. Hallelujah. O kwa tarai na physical, e taratalanga na spiritual. Hallelujah. Ninga una nga rongoda kina kwa na bonga ni ndomo ni patimio. Kabi kedri bol tamu asa tubugan dua na turanga ko chisu. Abina nga tamu suggest kabi kemuni ndai. Era ni tubugan dua na turanga ko chisu. Nyo sakele kwa na sa turanga, nyo sakele ko telanga, nyo kwa na mesaya. Amen. Awa dabuta bikenda dona ngoni Sunday school go na bosongo na Messiah Christ Jesus the Messiah. Go it's a royal, it's very royal. E sauri ba turanga na bosongo na Messiah. Praise the Lord. Ya rakaya dabuta chiko ira lebungo go. Osana wa lube tebita. Medana rei damanda na bakasa mani ni medana rei damanda na bakasa mongo lendo mera ni mai on mandana nungu kango sa madana batiri Okay. Na bakasa mani Messiah. Vakasabani Messiah kwa lumuti maibuana klo. Somebody who's anointed from God. Ya kabikenda na luke na kena waseba. Luke na kena waseba tunuka sa lumuti yao ko choma. Meu puna taka. Na tuku binaka veire sa ndavua. Hallelujah. Meu puna taka na raitale veire sa mata boko. Na sereki veire na vesuki. To preach the year of Jubilee. Na bakini beisereki. Bakasama ngo ekoma ina isi na kena wase ndua. Wase ono sura buluka ndua ena tikine ndua ba tikine tolu. Katukuni chukina membaleta na Messiah. Messiah ndua lumuti mai buana klo. Somebody who's anointed from God. He was anointed from God. Mima ida kabasara ngau kwea na thakadaka ni bei wakambulai. Kila na thakadaka ni bei wakambulai ena taura kina na kau di kau. Hallelujah. Ena taura na revelation of God. Ena taura na rima word of God. Hallelujah. Ena taura na soli ni alo tamu. Me tubwa me rauni ngai baka thora. Me thakadaka ni bei sereki. Na thakadaka ni bei bangalala taki. Hallelujah, hallelujah. Me bakazinguira na broken hearted. Me biso tak hallelujah. Na bauni uluna from ashes. Hallelujah. Me solimira the crown of joy. Me biso tak akwaya.
Maybe so taraka. Situation in Bulanda Balago the Roma. I'm building him back and a singing kuwa. Or Saba another queen back. Man, no matter what. Okay, go hallelujah. You can call on the Messiah. You can call on the Son of David. Just like Bartimaeus. Hallelujah. Bakataki. Patimionga. Nyakadimu kwa. Ichushu na lubete bita. Hallelujah. Tana kasanga idakabo kwa. Tana kasanga idakabo kwa. Sanga itukuno kwa bwa. Nadaba. Kopina kata. Nadaba. Kopina kata. Okay. Hai usama itukuno chungango. Turang. Keba usa kadimu kwa. Sa tukuno kwa biko. Nadaba. Kopina kata. Mai buana turang. What do you want from the Lord? Bepatmio. Turuga turanga. Murera. Am I that I might see? Amen. Turuga turanga. Alright. Dan yosa kadibna turanga. Sabo sobi kumuni yeso taba churan dende ni bulang ngau nasarangango. Yana kamu tukuna bwa. Turuga sotabio mandana dende ni bulango. Stabio mandana ndende ni bula boy labango. Stabio mandana kango. O kwe kena na mesa. E kena dau. Ke baka mo dabo te sona ndona. E nona beita bi yoka tali. Ke baka rata kuma te kuma lo mena ndonga nona be kumala tali. Ke baka orto meta bi ndau te ndalo nona be ndalo tali. Au sile dabo te ki nona be ngona bilete. Hallelujah. Keni mbali akwe kenandau. Nona mesa. Rani baya thara. Segani ndendrebu. Etubu ala ka. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. The sababa bili bina bona turang. Sana mai zabatal no nongi buna ne kabini sigede dai. Au sana seni wiliga mai na kai tuika. Amen. Abo motini sa rauti kendango. Amen. E rua na tatel na turanga. E baka mbasikati. Ona no dhuru boga tui na turanga. Keni matai. E tukuno koya wakati koya. Kaberto. Yanga buana turanga. Tukuno koya chisu memboliti koya. No koya. E turanga. Keni kerua. Era kaila baka mai waira na lebunga. Nyo kwengo. Na luwe tebita. Kila na mbali ni Nibosongona Osana. Save us, we pray. Save us, we pray. Nibambulai kemami. Kemami masu. Nibambulai kemami. Kemagasa na mukazio ya. Na mesa ya laomai. Hallelujah. Me rawe kenda na bula. Me rawe levu sara. Awira na ndabu. Me rawe na tuku binaka. Awira na broken hearted. Sona biwa kandi nanda ulago duruma sona vikanda ulago duruma enda uma walk in an island. If you are broken hearted today, hallelujah, the Lord is here to heal your broken heart. Amen. So saka tu na wali share. Akalo imbulatigo. Amen. Hallelujah. Kaila baga ni singo ya. E baga takele ko kina na turanga. Ni ko turanga. Ni ko telanga na mesa ya. Lago mai membeleti kenda. Menda baka turanga teki koya kanda baka mboti koya. Nio koya na mesa ya kena turanga. Ene kabini sine. Lenga zaba lago durumu ni kuwa. Dende zaba nga. Ngona kena lotu, ngona kena punau, ngona kena item. Ramai baka dhoro na dhoro bodo. Ngona leo na turanga na marama. Hallelujah. Na nona dhuru baka tui na turanga. Ena katu kina ni kwango e tui. Hallelujah. Kwango na mesa ya. Kwango e baka tulewa. Kwango e sirintuna kandende wanda dhubu kusoma na masu. Father, we want to thank you for today. Thank you for your word. Amasuna klo na da chi sumuni bandina dina te kemuni. Soina masubi kemuni soina kere. Hallelujah. Soina andre kemuni ndai. Amasuna turanga. Muni barai te kemuni be hira na lotongo. Nyo kemuni goni turanga dina. Koni sudu turanga. Hallelujah. Koni amati koni turanga. Kuni na lesu talamai muni me kauta na songo ni lotu kuni kena turanga. Na wale kemuni turanga na mesaya rawa raga chune Israeli kuni ambasika
Rasa ni rakinda bara ni singa ya. Sama yo tkalang ko rono undolu nemba kina nomni ambula boli waka tamata e pura. Sa boli ana nomni lesumai. Nam sa kadibi kemuni na lube tebita. Hallelujah ni bukeke mami. Kemuni na lube tebita. Ni baka mulai ke mami. Silebi ke mami roka. Because we know to be saved, hallelujah, also means to be successful. To be successful in everything that we do. I was about to sign the entire. Songole ni loto ngo verna lwemne. Era satamata ba mulai. Era satamata rawaka. Hallelujah. Tamata ba mbauti kamone. Era daw karibi kamone na bi ngona kenanga. Ngona ni loto ba ngo ngona ni ndre. Lama ni ba ngi karibi kamone. Kamone kuni barro, kamone kuni takoso, kamone kuni tabali, kamone kuni tuwa, kamone kuni mosa. Sabang kami nak tengah puna wong klo. Ina bagai hatu kami kemane. Kami nak bagai bauta sarang, kami nak cisu, kami nak turang, kami tengah mesej. Bos pagi ni kami lagi nak kami nak lelere tu kami nak mana. Kau kemane? Kau ni kerabat tu ke? Kerabat ngah kami nak cisu. Ulu ni sama ni lo. Ni bagai nondra bayi ni lube muni endai na pula. Bagai nondra na logo. Bagai nondra na klona sauto. Bagai nondra na bagai temu. Bagai nondra na reke. Bagai nondra na loma. Bagai nondra na bagai bauta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kemame kami kemuni. Ni maitrana nomuni songo ni loto. Ni roro takini koi kemuni turanga. Sorry nga ndaba na baga thegu na klo, baga sauti tegira. Ena nomuni baga thegu saranga ongo. Hallelujah, hallelujah. Peace of God that surpasses all understanding, that will guard our hearts and minds in Christ Jesus. Father, we thank you for the joy unspeakable. Thank you for the prosperity. We are willing to give. Just like the owner on that day, the owner of the donkey, who gave the donkey for you to use. We give our lives, we give everything to you, we surrender it all. And in Jesus' wonderful name we pray. Amen, amen, amen. Tudo aqui vai ter que eu não singing daí. Kalau bekerja dari teman-teman soro, kita kau mai turun turun ngona, mai kadi gua. I was a war. Digo ikena turang, the Lord is here. May so tabi kaya, may mga dingoy, may mga mulay. He's the Messiah, He's the Lord. Everything, hallelujah, is with Him. He can do. Kalau bekerja dari talisere, kalau bekerja dari teman-teman soro, mai turun turun ngona. Come and take some time. Oswa, Kadwa, Kagwa, Kerekadwa, and the Kalwa, Kalkele, Hallelujah, Gosraga. Now. Help us on the way. Hallelujah. Let's start coming up tonight.
You take it to the Lord. Hallelujah. Kakuni warra kana madho mengo, kakuni warra kana lotu, kana madho mengo. Hallelujah. Dain dain singani mula, dain dain singani bina kati. Hallelujah. Igor no sutabi ngana lotu mo. Seme ukadi go igor no sutabi ngana lotu mo. Lati ngana lotu tiwo kina na turanga. Ngana lotu via ba takile ko kina na turanga. Yo ko turanga, yo ko telanga Messiah. Hallelujah. He is Lord and He is also the Christ. He has the power, He has the ability, He has the compassion, He has the grace, hallelujah, to do things that you want today. Ask of Him, nothing is impossible with Jesus. Amen, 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 amen. You ask of the Lord, hallelujah, numerous things. Can I remember that? Hallelujah. I'm basing a kid in a walk kawa, basing a kid in a leg kawa. Ya tuna tura na baro itangi na pa yo kwa hizo. Halo kakwa ngina zangi moruru mai. Wasa momorao. Awina ngatu kind of situation Allah duro chingori. Meruru mai na zangi. Me marabu talenga na kana wasa. Hallelujah. Mbasi ga bai ko na bai kukin tura. Lenga ba yalo lenga ba matubale. Lenga ba lamo. Hallelujah. Kana daula turanga. Ya ba mulai pati ni yona matambako. Hallelujah. Ba mulai kutaranga dentahi. Ya ba kadiwa. Kakerebu na kawandewa. Ena lotobo. Bina ba lebsar, bina ba leb. Hallelujah. Hallelujah. Turanga ba ro metiri ni mamilotu. Era tuna no moni tomata ne damo ni soro. Era lago mani la ronga no moni bosa. Era samai tukune be kemuni na ka. Era ngandreba be kemuni. Au sangu sunu talengani be kemuni. Hallelujah. Muni na sotabera. Muni na baga dengo ira. Muni na baga reti kemuni beira. Bakalanga de tangira. Sulemera na mula sautu. Sulemera na mula binaka. Yes. Sulemera na mula liutaki na mula lumuti mai be kemuni.
E kata o zoga e baka muna chunga mai na mutu mutu na muna da. Au sa baka tiki tiki taka tani. E na kau kawani ada mune. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Satani bangalala. Dada ni mutu mutu bangalala. Hawi mate bangalala. Namu namu bangalala. Hallelujah, sasaleka. Hallelujah, na ilomu ni alo tambo. Hallelujah, sasaleka na daga mana ni kalau ni alo tambo. Angelos do mengala sa sa ni no mola. Hallelujah, hallelujah. Never do a tani mai. Amen, amen, amen. Hallelujah. E tu na kau mina kata mo sulia bona turanga. Belate ne mina kata na turanga. Hallelujah, hallelujah. Kaku no mure tagawa. E tu na ka. Never ever withhold anything if the Lord mentions it. Amen, amen. Make that decision right now. Hallelujah. God is going to visit you. God is going to ask for things from your life. God is going to ask for your life. Suliamai nasa. Nebondoka na turanga. Nebondoka na payeriango. Hallelujah. Me kilaki na pura. Yo kwengo na turanga, kwengo na tui. Kwengo na pula, kwengo na mesanya. Turanga bina kwa lepsar, mam saya lo roro ko bikibri. Mam saya lo bina ko bikibri. Sangan dura ka tu bikima me sini la ko mai bikibri. Everything that we have, it came from you. You gave it to us. This bread of life, the talents that we have, the ability that we have, the strength that we have, the mind that we have, it all came from you, Lord. Sangan dura ka tu mo me sangan nomoni. Mami sasulia me kemani. Baka yang ataka. E mami bula baka yang ataka na bula na song lo tungo. Baka yang ataka na vitale de tu. Mena basi ka kina na nomoni lang. Muni der tunga na kau. Am sabak turang ataki kemani. Om dikaya takatalangan yo kemani na lubi tebita. Mesa ya kaya la take. Hallelujah. Muni na lesu termai. Muni na kauti kema mami kina punua. Muni sabak ra utang melo malangi. Kemani biya wasu kabi kemani chabana. Lang kena baka roroko. Mas tingna na muni ngachi suni baka mula dina do nga. Na wale busa. Suka bikenda na nonda lotu. Na wale busa na wale mai. Thank you for coming. Na nonda baka kabi na ledak nga kia